«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Маска. Битлек. Золотая маска. Алтын битлек. Золотая маска. Алтын битлек. Спектакль Башдрамтеатра номинирован на премию «Золотая маска». Башҡорт дәүләт драма театры спектакле «Алтын битлек» премияһына тәғәйенләнгән. Спектакль Башдрамтеатра номинирован на премию «Золотая маска». Башҡорт дәүләт драма театры спектакле «Алтын битлек» премияһына тәғәйенләнгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».